Samfondini. Ndiyakufuna. Bayeke wena mama. Manje lento ndikufunela yona eyam nawe. Njengabantu abahleli kunye apha kulelana. Umamele sibili. Izatolo Samfondini. Nivukile phofu Tolo. Inhle gcwele. Awusohlukana. Awu madoda. Yena kwena. Hayi, uhle manje. Siyabulela manje. Etolo ndinendawo endifuna sizingcokole thina sobabili. Azibanga. Ingabe khona into owake wayifuna kuma ndakunika njengoba sihleli lapha kulelana? Andikhumbula. Uyandinika xa uyifuna. Injalo. Mna kwicala lami akho nto ndake ndayifuna kuwa wandivuma. Ayikho, unyanisile nto. Akho nqa. Oy madoda, hayi. Akho nqa. Into enzekayo kwengubo. Ikhonde ndifuna uyicela apha kuwe kwakhona. Ndiyazi futhi sizawuvala njengoba ke siqhela uvala. Injalo nto. Tolo mali ndinohambe ndizawulithatha elibheka ngabe emapondweni. Into nayo phaa ngoku ikhona into endichanayo. Kufuneka pha ndihambe nenkosikazi. Ngoku noko wena le yam ayinamfaneleko na. Neziloko ke izinto le yakho zinhle ayinazo Tolo. Khawuniboleke le yakho mani mfondini. Sayibuyisa. Lamini khona lento. Into zonke zinomahluko. Zikhona into zonikana, zikhona ezizonikana. Umfazi akabhayisekile akaboni konoba ngubani. Hayi Tolo mfondini. Ndilapha nje andizubaleka ndihleli lapha ndakhile ndinomzapha nawe unomzi mfondini. Uba nje umfanele kabonwe nje Tolo. Kunjalo. Akwenzeki okunjengalo. Umhlane kaloku wami umele kuthini wembeswe nguwe. Uyibona lana? Lamini zikhona izinto apha ezidala. Ezingalungelanga kwenziwa ngubani nangubani. Kodwa ke Tolo, noko uthembile. Andithembanga ngoba zikhona into zokuthemba. Akuhamba nje Tolo lento lento khona gcwanini sinomohlukwe. Zihambisana nobomi bakho. Kodwa ke xa ndicela Tolo noko ndikuthembisa undithembile mos nawe. Ndicinga uba ngeke ndimthembe nomntakwethu. Kaloku ngeke kuba ingumakhelwane. Uphinde noko mntu kunibone nalapha ecaweni nje noko nansi Tolo. Umuntu balale mnteni nomfazi akwabani nasezindabeni zozuve kuthiwa ibolekise. Noba singefana kangakanani. Hayi ngale. Tolo ndingakunika yonke into. Hayi le. Tolo noko umzuzwana ubheka apha nje emapondweni. Kaloku Tolo ndiyixelela lo ndithi noko lo wakho wena Tolo thethe sobabili. Ndimbanga unomfaneleko kunalo wami. Ngoku ndifuna nokuthi bejonga baphakamisa igama lalapha kule ndawo sisuka kuyo. Ndicinga ngaba abantu babini. Lento ngumfazi secret yakho. Ongayiniki noba ngubani ungayibonisi noba. Nawe ngokuyibona pha phandle kodwa ungeke ugqibelele. Tolo secret yami ndiya. Why ufuna uveza? Ndiyadana ke ngokutolo noko sikudala sihamba kuyo. Indlela yethu inde Tolo. Ezinye izinto zakho ungafikeleli kodwa ke Tolo akufanelekanga yonke into yami uyibone ewena sifuna ngakhona. Kodwa hayi yonke Tolo ndithembakele no uyandazi andinakuhlaba emhlane ngomkhondo. Andinakugwaza Tolo. Umuntu akalolitye. Kodwa Tolo ngeke ndigwaze ndikagwaza mina Tolo. Kunini ngeke ndakugwaza kudala nje mfoni ndakubinza kudala ngongaseko ngoku. Kodwa Tolo sihambile indlela undibamba nami ndikubamba xa usela ndikunyuse yinto lenobangela uba ngoku ungakwazi unyusa okanye mina ndikutobelele. Wanene akudalwanga lokho. Okubana singawuvelela ezingalo Kuwo kadunga ndifuni City mani movie oni Goku kati ya kushula Ausa kwa zunyamese Tommy, ifumene ithotho elitsha. Hayo ngewanje ukuthi sathe wafaka isikhathi abanje. Yo my F, ndifumene idudu. Umthembe ngani ngoba uzokuphoqa? Tommy, nditsho nje amazwi akhe. Asazami.
Esikhathi manje kumele ukuthi umthembe umfana. Intombi yethu kumele umchithele. Hayibo Chomi ungayenza njani lo nto? Lalela ke kuphela. Mina ngizokupha ama notes. Wena kumele uthini? Uwafake la emqondweni wakho. Abo mfana kumele umtshele ukuthi nomtshela umfana wakho ukuthi unayo umuntu. By the time wenza njalo wenzelana. Wenze ukuthi meyifonelwa umuntu wakho ukwazi ukuthi uyibambe khona ukuthi uhleli naye. Uthi wenze njani? But ungabhali igama elilodwa kwinamba yakhe. Wenze njani? Ushintsha amagama like ubhale uSibhe or ubhale ukuthi umama wasesaluni njalo njalo nje lonke lamagama lawo. Asabe kahle. Yo Chomi, cheating iyabulalisa. Ibulalisa only if bayiza wena. Ngoba ngitshela ukuthi uma uthi namba ungayibhali igama elilodwa. Utshela ukuthini? Ukuthi angakubambi lo mfana wakho. Utshela kusa'ela ukuthi Chomi, hayi, usemshebona lo ngithetha ngaye. Ufuna yena. Ujahamba phambili. Mele nike. Mame umadala ucabana nentwana yakasebenza ngayo. Uyahamba ke ngokukhangela umuntu okusebenza afuna umqesha yabo. Sanibonani. Yebo. Hebe baby. Hello. Dize kuwena. Okay. Cela sizothetha kuphela. Yeza la. Hebe baby. Lona uAmanda, usho mama. Lona umane ungifumana kuye xa ngifonela kuba uyazibanga ngifoni. Amanda Chomi, uye ke lo baby. ajabula ukwazi. Uye ke uThomi. Bro. Okay. Umuntu wakho la. Hayi. Kodwa uthe bayigama lakhe. Awufethu. Hayi sorry, it was just a mistake. Nansi into yakho. Uthe ubamba uTrakhi. Chomi anguye lo bengithetha ngaye mina. Kamshiye nje. Sisters, Yini right? wathi ilanda lapha? Hayi sorry. Kodwa mnganami wenzani? Njani? Saphila kodwa konke kunjani? Kuhle. Akho kodwa ikho. Njengoku usazi ba sikhona apha ekuhlaleni. Umyeni wakho uyamazi ngoba sasibudibana. Ikhona into angazange ayilungise wathi wabeke wakasekho. Ndazi uma uyayazi nalo. Hayi but andiyazi lonto. Ngiyaqala uyivanga. Hayi wena zonke izinto ziyaqala njengale. Eneneni yena ikhona imali ebendibamba yona enibona ke ngokunto ba noko njengabantu abaqabukileyo abadala sinothethana silungise lo ndawo angazange yena akwazi uyilungisa. Umthile lo umyeni wakho. Singakwazi uyilungisa. Khona indlela ocinga ba wena singenza ngayo siyilungise. Hey but andinanto ke ngoku apha esibayeni. Andinagusha, andinankomo. Andiyazi ba ndingayibuyisa njani. Hayi wena. Yonke into isoloko inendlela yayo yokulungiswa ngayo. Kukho nto engalungiyo xa ilungiswa ngabantu. Singabantu bayo thina sobabini nami ke ndingulo mhlolokazi ke. Uyandazi akukho umuntu pha okuthiwa ujonge kum. Ungayilungisa wena. Sike siyilungise sobabini. Hayi bo bhuti ndingenaphi mina kulonto. Kaloku into ubuzoyifuna apha imali oyityalwa ngumyeni wami endingayaziyo. Ngoku ndingenaphi mina kulonto. Akasekho yena kodwa ke nami ndiva kabuhlungu kube ngasekho andikuhleki. Kodwa ke singabantu singathetha siyilungise lento. Ayikho lento uzondixelela yona. Hamba apha, hamba ndibhizi apha. Hamba ungaphinda ubuye. Bendisawuthatha inkomo zakowethu nazi ya. Hamba. Bendingenqanda zona. Hamba. Kodwa ke linene bebendityala yena.
Akunani kodwa ke noko ayixabenanga. Inkosi. Mala mntu njani? Ndiyabulisa njani? Hayi ke ungandixelela usabambe laa nto yayizolo ke mna ke kuba ndishona hayi ba fema undibuzile ngalaa nto yayizolo. Jonga mntwam ayanyanzeya into yayizolo ndipo. Nto yasefowunini le yana nditshatse nocacisela. Andiyava zokucinga kanjani ke andikwazi icengela mna into endiyazi uba yonyani. Awundiniki itshasi uba ndicenge. Ifoni zakho le ivalileyo mna nalwazithi ngoku ndibhlokhe nendibhlokhe bengakazi noba uphi mna. Ndixele izitshomi zam baza kufumana apha. Khawuthethe nam utheni? Ndicekisele ndithethe nalapha kwentliziyweni ndizokulungisa mna. Andinalo ixesha lokuhlala okanye ngamanye amazwi mandibeke kanje. Umdlalo wamamenemene andiwudlala. Uyandiva? Ndingumamele kodwa sesiwa uzothi undiqumbele ngemistake nje eyi-1. Into xa ngayiboni right ibuze kum ungasuke undiqumbele undibhlokhe. Usithi izinto sizolungisa kanjani? If this you call it a game, that's not the game I play. I think as of now, khawuhambe uyocinga. Cingisisa. I'm not yet ready uba singathetha ngale nto. Ndi-understand. Andinayo indlela enothetha ngayo engenye. I'm hurt. Very, very hurt. So give me time to heal. Kodwa yazi nje ba uqumbile ne. Kodwa ke ungafuni undixelela undiblokhile sowulungisa kanjani izinto. Izokandilala. Uyayazi nje ba akekho umuntu ophandle wakho. Ndithanda wena mna. Abantu bakuFacebook into nje. Ile language enithetha olalo. Ngicela uke undiye. Cela silungisa izinto. Wama nje sengakagqiba uthetha. Dim. Ubani undim? Ayinogama lam nto. Monica. Oh man, wait. Mona Michelle. Right. Tishaba. Ungangena? Hayi andizongena. Kodwa ke ngifuna isithethe sinyawo. Kaloku xa unoka it means ufuna ungena. Okay. Ndiyakunceda nto. Ndize ke apha ngendaba yakho noQueen. uQueen undicelile kuba ndizomthethela nawe. Ndicela manithethe nilungise izinto. Kuba kaloku le nto yakho nayo ayimphathanga kakuhle. So, where do you fit in? Queen, uyichomi kum. Koko ke undicelile. Nam ndiqombe ukuba mandivume kuba ndiyayibona kuba le nto yenzekayo ayimphathanga kakuhle. Indaba yam noQueen ifuna mna noQueen. And above all, uQueen uthume wena. Utsho kanjani? Nditsho. Wena awuyintombazana wena. Hayibo, kanjani ukuba ndiyintombazana? Mamela. Queen lo uthetha ngayo is not in my heart. Ndithanda wena yena. Not uQueen. Iyo, hayi ke ngoku mhlobo. Kodwa ke uze uthethe wethu noQueen. Nilungise izinto. Ucinge ngale nto bendiyitsho ke tana. Ndi-serious. Emma,
ebhuti ngimanani ubuthetha naye ekuseni. Laa mntana onguMonica. Njengoba ngathi khona into wrong yenzeka ngoba ngibona ngathi khona into wrong yenzeka. uMonica itshomi kaQueen. So mna noQueen we are going through a rough patch. But unfortunately, from the first time ndibona yena, ndathanda yena even more than uQueen lo. Hayibo bhuti kanti wenzani noQueen xa kucasa uthe ngizothanda ichomi? Check. Kuke kwenzeke sometimes uthi udibane nomuntu wakho kanti yena uyi-road to the right person. Hayi kodwa urongo kwelicala loba ngifuna ichomi yakhe. Fanele bazange umfune nganomfuna uQueen. Into yam noQueen started way before I know uMonica. I do respect whatever that we had, but now I'm taking chances because of her mistake. I'm using that as an advantage. Ndimxelela uMonica lo uthi kwayena she's a lady who also caught my eye. But ke izinto ezinje I don't want to spend much time ndixelela ngezo zinto. Khawufocus wena kwi-education yakho. Kodwa bhuti kukhona indawana engathi ubuselfishanyana apha kuwo usicingela wena wena. Xa ucinga wena noma omnye umntana uzifila njani ke xa uzofuna ichomi yakhe? It's not like mathematics esikoleni whereby you know uba kwi-equations what you do to the left is what you do to the right. In a relationship okanye in life, you deal to situation according to indlela oyibona ngayo. Plus, that's not your part to do. Iye kuba ngoku ndifokasa kwi-education yakho. Hayi mase ngiyeke. Yeah. Eskipo. Yes, sir. Mashe kunzima mfondini. Kudala ndikwi-religion. Ndizalelwe kwi-religion. Kwafika abamhlophe basikhupha basinika enye i-religion ebizwa ngoba yi-Christianity. Ndaqhuba nayo ndiyithanda. Ndandide ndithi xa ndithetha ndicinga ndithetha amazwi obulumko nawesilungu kuba kaloku siyasithanda isilungu singafundanga nje. Ndithi a man is a religious being. Each and everyone belong to some kind of religion. Kodwa ethubeni ndafumanisa into yoba ayinjalongo loo nto, akekho umntu ekufuneka belonge kwi-religion kuba Skillball, i-religion yi-man-made, yenziwa ngumntu, ifana nje nebhayisekile kuba nayo kuthiwa ngonyaka othile yenziwa ngumntu, ayenziwanga nguThixo. Ayenziwa nguThixo i-religion. Akekho futhi i-religion uThixo kuyo. Kodwa abantu abayazi noma ingaba yi-Hinduism, Buddhism, ibe yi-Judaism, Christianity, inkolo yakwalo uNtoni, spiritual uNtoni, African, nazo zonke ezo zinto akekho uThixo. Kwa igama elithi Thixo xa ungumuntu ogugulishayo uzuligugulisho nguTikwa, TIQUA. Meaning what? uTikwa nguThixo we-fertility kwamakhoyi namasende. Kodwa ke xa sihamba phaa kwamakhoyi namasende sawasusa awazi bakho. Kodwa ke nzathi amakhoyi sende uTikwa nguThixo, yaliva Thixo. Kwenzekani xa sisithi siyathandaza sithethe ngezilwimi sithini sithi le nto okubonakalisa amandla kaThixo? Okokuqala funeke sizazi uba singobani, sivelaphi. Sekukudala nemvume ziculwa apha simane sithi abazazi uba bazalwa ngoobani bavelaphi. Abakabaxelela abantu babavelaphi bangobani. Thina sisizwe sikaSirayeli. Xa ufuna ukwazi uIsrayeli akekho sithi lolu buhlangu laziyo wena Skillball elake lathathwa ngenqanawe lasiwa phesheya isizwe ngaphandle kwakho nami. Andithi sithi abathathwa ngenqanawe ezinkulu basiwa phesheya. iBhayibhili ke ithi slave trade. Yes. NguIsrayeli according iBhayibhili. Andithi then ke ngoku sithi abo bantu abo babethathwa thina ama-Afrika sithathwa sisisiwa ngapha ya. Nangani i-demarcation ingekenziwa okanye laa nto kuthiwa kukurizowunwa komhlaba. Elalizwe lakwaSirayeli elikuliwa kulo ngoku lilizwe lethu lalidibene iAfrika yonke. Jonga laa nto unyana kaThixo andifuna ukusebenzisa igama elithi Yesu kuba likho kwalona.
wasuka suhleka mfondini basuka beqabela imbongolo unina noyise qaba beza apha eAfrika eJibuti amaJibuti la wabonayo namhlanje jikeleze ethengisa izibhila amhlophe anempumulo ezini ayingomaJibuti amaJibuti afana nami nawe xa unuya kumuseum yapha eJibuti uzawufika zonke izitatu zabantu bakwenene amaJibuti phangasemva emuseum ziqhawule impumulo ezi uyayibona yenziwe deliberately lento because ezampumulo zifana nezam nawe ezababantu eziqhawuleyo zifana nezam nawe bona ke ngubanezi kuzaba khona iquestion ngokuba kutheni ningafani nababantu kanti sithi ningabo so bezama ulungisa lo ya masihambe siyenze ukwazi uyofika esikoleni i-era le eyenziweyo ndizama ukuthi ke thina sifunanga sibe religious kwazi unyamezela seufuna ukuyela ema Masha nyanam khawujikele nyana ndiyakufuna yiza mfondini jikela ngapha ahambe lami kaloku awuzukwazi uhamba ungadibananga nami jikela nyana ngena ngapha ya uzapha kum ndifuna leyo kodwa ke sowuyenzile nyana hlala kapha kweli gala urayithi nalapho kani hlala nyanam Masha unyana wami ndinebhongo ngawo ufikelele kwesi stage ufikelele kuso ngoku Masha impilo yangaphambili mayigqithe kuwe kwizinto ubuzenza ngokuya ebuntwaneni ngoku umdala uzawuhamba ngoku uye esikolweni uyofundisa abantwana kufuneka ubafundise babe badala bafane nawe zikhona ke izinto kufuneka uzenzile ukuze babonakala abantu bengabantu bekheka nguwe apha kuwe Masha nje ubuza wami kufuneka kuphuma otishala notishalakazi belilizwe lakowethu kuphuma abalimi balime lo mhlaba welizwe lakowethu sisajonge leyo kuphuma amagqwetha iadvocate njalo Masha ezo zinto ke mntanami uniphulaphula zawuze zenzeke wena utshintshe impilo le yakho ibingembanga kubi bingembanga yona kakhulu kodwa binazi ziphene mntanami njengabantwana bonke ngoku phangoku uyoqinga umuntu wenziwa ngutishala utishala ke funeka enze umuntu aba bantu senibabalile kuwe bafikelele ebuntwini obudala bazawuphuma phezandleni zakho bathi sebebadala bathi siyabulela utishala ubani uMasha becela wena lonyana bathi baphuma phezandleni zakho sowuhleli phansi ngoku wena ungenzi into hamba ke nyanami uye esikolweni uyoqeqesha abantwana uziphathe kakuhle wenze lento uyeleyo uyayazi iambulance xa iphuma pha iambulance esibhedlela iphumela uba iyokwenza lonto ayihambi ivaya ingena imise ibulise ihamba ngqo ifike yenze lento ibifunelwe yona nawe ke mntanami ndithi kuwe Masha mntanami hamba uyokwenza lento ufundise uyofundisa pha abantu bafunde kuwe undivile nyanami ndimamele das akhona amazwi ofuna uwathetha nyana kwezinto ndizithethayo kuwe hayi da ndizokwenza njalo onje ndizokwenza the best I can yeah ndizokwenza njalo lusuku lokuqala mandilungise nje I hope andizokudisappoint hayi ndikavuya nyanami ndiyabulela ndikavuya futhi lento ndiyithethayo nyana ingangeni ngaphi iphume ngapha ndiyayazi noko wena uyaphulaphula kumntana ophulaphulayo no ndizoyigcina das enkosi Masha ndiyabulela ke nyanami ndiyabulela mntanami mandikhwezele ke ncedile nyanami ncede kakhulu nami nyanami bendiqhubeleka apha ndikhuhle sapho kwesam nyana hamba mntanami hamba uyokuqala umsebenzi ndiyabulela enkosi ke nyanami enkosi hayi madoda Hey ke ntombi
wase wahlala lusizi kanje wakhedama kutheni na? Sisi, awunakuyikholela into endidibene nayo. Udibene nantoni na ntombi? Ya ke, bendithunywe nguQueen kula mfana wakhe. Yima ke ngokwenu ungenaphi kwingxabano kaQueen nomntu wakhe? Kaloku uQueen nalamfana baxabene, ngoku ke bengicela makhe nam ndizame ukuyokumthethela. uQueen ayemphathanga kakuhle lento. Koko ke sizama indlela yokubadibanisa baphinde baxolelane kwakhona. Okay, ndiyakuva ke ngolento ithethayo. So uye wathini? Ya ke, qeqhama, umuntu sejika nam ngoku. Uthi ubona umfazi kwalapha kum. Hayibo, ungixelela uba la mfana ubuthunywe kuye, uthi into ufuna wena? Simanga. Hayi ndase namsizela uQueen wabantu. Abantu bathini yolento? Ndize kuwe ke sisi. Ndifuna undixelele ukuba ndiza kuyithini into enje. Okay, mna ndicinga uba yenza into elungileyo. Into elungileyo ngoku sisi. Singabantu siyayazi into elungileyo nento engalunganga. So wena do the right thing sisi. Yo, azange ndavelelwa. Kwazunyamezela seufuna ukuyela ema Ngolo ntombi. Kunjani? Kuhle mntanami, ninjani na? Siyaphila nathi tata khona. Bengibabuza ukhona uskipho umsikina fathi. Kwe mntanami, uhambe kakubi. Ndiyavuya futhi. Uba uhambe ngolo hlobo uhambe ngalo. Uba wena mntanami akekho lo mfo. Ingayeke tata ke. Uhambile mntanami. Ubheke esikolweni abazawuthisha khona. Yaye ke mntanami, ndithetha ndinamava obudala. Unyanami lo ndiyamazi. Hayi ntombam, mntanami andithetha nto kodwa unyanami ndiyamazi. Uyothi sawufika pha kubekho izinto ezimphazamisa apha emehlweni. Akophula umoya mntanami. Andizuthetha nto kodwa uyayazi nawe. Unyanami lo ndiyamazi mva ngam. Uhambile yena. Uye esikolweni uzawutisha pha. Uzawutisha pha. Kanjalo. Injalo ntombami uhambile. Uskipom lo wakho ke. Umasha unyanami lo uhambile ntombami. Uhambile uye esikolweni. Uzawutisha pha kula ndawo. Okay, kulungile. Ukulungile ntombami ungathi kanti kulumkisanga noko amazwi omuntu omdala. Izwi lomuntu omdala lityiwa nja. Hamba ntombami. Uwabamba amazwi ami. La mntana ngowami. Hamba ntombami. Ndivile tata. Ndifumene ke ngoku lento ndiyifunayo. Andimfundo mntana exa komntanami lo. Andimfuni ndimbonile nokundivile. Ungumntana othobekileyo uzawuyenza lento. Andimfuni exa komntanami heke. Ndimfumene. Siqibile. Hayi ndiqibile. Ndikufumene. Alise lekheu ke lo ndawo. Ndiqibile ke ngokuthetha naye. Kazusondela kunyanami andimfuni umbona la mntana. Phazamisa unyanami apha. Ungasha. Zozela zalala wenu nayo nayo yema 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 Yocho baba ndiphindile ke baba ubuyazi zohlala ngawo. So izozifunda ukuthulile ake ndinde umyalezo wakho. Lithe la tshona ngicela phezulu ngakandi ukubona. Yo Chomi, enye into andihambanga kakuhle kulaa nto ungithumele. Uhambe kakubi ke ngoku kanjani uhamba kangahambanga kakuhle yivula. Andiyazi noba wena ungayithatha njani na. Ithethe sengisho sendikhubekile kungoku andiyazi uba uphile kutheni kuwe. Chomi, impendulo endifumene kuye akhange ndiyilindele. Yimpendulo enjani le sibungeqiqela yinto yami mosiphila thetha.
useke wandicela uba inhliziyo yakhe ithabathekile. Hayi kodwa inhliziyo ithabathekileyo ibitheni. Dala ndiyibona le nto yakho uyinja uyento ekucofa nguye. Awufike ngingathenda ndikuthumile phaa kuye. Ubufike wamfuna ufike wathini ayikho ndinxela yona. Hayibo Chomi ndifike uyinja wena uyindlavini ayotshomi right bengicela ukuba umuntu right ucela indaba zakhe ufuna indoda yam futhi hamba akho yakho mana boyithatha hlele dala umfuni futhi ndiza kukhebela kuye akho nto noyenza kakade shini ndavelelwa hayibo yintoni endiyivayo. Uyandithuma ngokwakhe ujike ujike nami ngoku uzekho uyimelekele nto uzifaka kuyo awundazi nondazi mna ndinguMonica kayi-1 okwesibini yondithola esipilini. Tyhini ndavelela Monica kakade bendithe nqa yinto yake yaphila umntu avume kwangoko ndikuqondile ababini ayingeni buyazi loo nto uthi uvume nje ubuya phaa kuye uye wedwa endlini yakhe bethe endlini yakhe mna uziphethe kakubi gqile nto le awukwazi uzibamba uziphethe kakubi yini imbeko yayaphi engathethe nabantu umncangaphi ayaphi awakho into yazi kwamba usedyisa abantu abesithubeni ungumarhotha kho yakho mani ayotshomi uyinto nje hamba ofa Monica kayi-1 ebeze bapho omnye uMonica phandle kwakho le nto lihule ngazikwanto le lidomu engafundiyo le ngcono the siyafunde siaba sizenzele ebomini bethu wena una-future into yaziyo thabazi esithubeni wamlewa kakuzithuni ndithe endlini yakhe mna hawu ndiqhela kakubi ngoku ndifuna ukubona nto uzawuyenza izale nto uzoyenza. I wonder kwenzekeni ngoku. Emma, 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 Emma. Kuwo kadunga ndifuni. Sithi mani move on. Yazi wena ingase zikhuluma ezinto zasekhaya zikuqayile nje ungabikho nje kwawena unga-exist. Hayi. Ungabikho. Ngoba ndenzeni ngoku? Ungabikho nje. Utheni ungasithi indaba ezimnandi kanje? Uvelo. Indlela bona ukulisana ngayo le. Malaja. Bona. That's it. Ubutheni ngangqama kangaka? Andikagqibi. Wena uyahamba. Uyivephi? Uyanishiya. Uyivephi? Ngoba bendikubiza uba ndizoxelela lona. Benza kunika izo ndaba. That's why ndize apha to our meeting place. So that ndizoxelela uba kwenzeka ntoni. Ndive ngotata kuba uyahamba wena. Uyofundisa kwenye indawo. Omadala lona akakwazi uvala umlomo. Zezinto befuneka at least mna neetshomi zam bazive ngam. Hayi bazibe zithethwa nguye. Bekutheni ungavela athethe loo nto leyo? Yho, bendiyokufuna apha kowenu ndasuka kowenu. Bendiyokufuna apha. Ngafika utata wakho ehleli phaa phandle. Wandithini? Tatakho. Ndiyamazi. Lo madala lo. Wandithini? But ungamfaki engqondweni. You know, with age abantu bayatshintsha. Indlela ayiyo ngoku leyo but ungafaki into. Ewe ke ndiyivile advice yakhe ne but at the same time angiqoma ingenaphi. Ndithi ngiyeke okwangoku. Jonga ke kule nto obuyithetha yokuhamba. Kwezi applications besizenza. Ndide ndayifumana i-reply. Just that bendifuna ukuthetha nawe face to face. Yabona ke bendingafuni ukuba ndithi. Congratulations. Thank you. Kuthiwa I'm going to start kwanamhlanje but ndithe andizuhamba ndingadibananga nawe. So uyahamba namhlanje? Ndiyahamba. Ufuna uba ngoku ndiqala ndiyagqibelisa namhlanje ngoku. But yes, it's not the end. Yes, it is also not the beginning. It's part of the story. I want to gqibelisa. Ndiya nje phayana just like other people. Ndizobuya. Uyazi ndiyakuvuyela ne? Ndikuvuyela kakhulu ke futhi ngoba kudala ke sisewasivuka nezi applications. But into endinewariyayo ba uzawufika apha wena unditshintshele. Soza, andinokwenza loo nto. Uyazi basuka. The history we share should remain a barrier to devotion in later years. Life yethu. So don't worry. Okay. Hayi khawutsho ke yima. Yabona ke abantwana bapha banxiba into ezingaka nje. Uzabame? Abanye benza njani? Nabatishala bakhona, nabamiss bakhona. Oh, there's teachers ezingangam nje. How are they surviving? Ndizo-survive now. Ndithe. Thomo usho uzosurvive pha? Uqale nini? Kula industry. Uqale nini ngani? Uzosurvive kula industry. That's my calling. When duty calls, wenza le nto ikhona. Otherwise, all the Nawe best man. Your application ndiyakuthembisa uzobizwa soon. Because when my time comes, just like before, neyakho izobe kufutshane. Injalo noma. Masa. Andiyazi ndivuyela kale nto ba wena undinika ithemba. Uyabo?
This is part of the story. It was at the beginning. Emma, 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 Emma. Yabo squeeze Sam. Uhlala pha wena. Ubonakala ngathi umuntu lo unesithukuthezi kanye wena ukho right wazujonga pha kodwa Ngangixoxela kwena ukuthi yakho iyaxesha lesasela. So kwenzekani? Ayizinto zihambanga kakuhle. Sizathola umsebenzi nemali ungibele tu. Kesa zibone nemali uyabona batsha so ngiyazama indlela engimthanda ngayo. Ehlanganisa ilantsha sethu apha. Qho ngebirthday yakhe nangebirthday yami anniversary yethu besiyenzela apha. Isisitini esiyenzela apha yonke into wethu besenzela apha. Andiyazi ukuthi azofuna umsebenzi wanemali afumana abangcono. Oye kuthemba ichomi kakhulu. Yazela ingxaki mhlawumbe enqasileyo nechomi yakho. Lento ngisula into yomsebenzi. Hayi mina ndiSolomonica shame because indlela engibona ngayo ngathi uMonica. Lento yami nice xabane uMonica ngakangeni indawo. YaMonica into yafika. And uMonica nayi nami noMonica sisekho right ngoku. Izinto nje ngiphixe nje kum andinansa ndidike gqithi. Na andizocinga abantu ababini ngexesha elinye. uMonica uyosazibonela kathini. Kwaleyo bomcenga nje ubuzomcengisa intoni engumuntu wrong. Oh. Ayishame ngiyavela indlela oyiyo. No. Yasisiza. Ingxaki yonke lento ayenzi sense kum. Andiyazi manje into nje engekho right. Ayenzi sense akho into ezilungayo. But Paula sibiza sami uzoba right. Uba right kwami into yani because sekuyithuba ngokusixabeni. Sakhe ndizama uthetha naye. Yebo ndizama unceda wena nje. Eluyeke kanje uzosazibonile qha uba makayithini ngokwakhe. Emma, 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 Emma. Kuwo kanti ungandifuni sithi mani move on. Ngoku ngathi yakuhlula awusakwazi unyamezela sewufuna ukuyela. Emma, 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 Emma. Wena unkumbuza into ngezilisho. My name is Mr. Marshall. You can call me Mr. Marshall, my children. Tell me, why are you laughing? Okay, you can stand up. Sorry. Into esixayo lento ukuthi hasi ngabantwana bakho hayi you are not your children. I do understand that you are students, but the relationship between a teacher and a student is just like that one of a father and a child. That's why I decided to call you my children. I'm going to be taking you for the history. Today we were supposed to be doing a formal introduction, just like what I said that I'm Mr. Marshall. The word marshal means commander. So as your teacher, I'm more like your commander. I expect you to listen to whatever that I want to say. And we are not going to do this introduction because of, I can see that there are still empty spaces up at school.
Meaning abanye abantu basese holiday, they are still finishing their holiday. So we'll do that when the time comes. Actually, what we are going to do now is we are going to have a question and answer session, whereby I'm going to allow you to ask any type of questions that you have or that you want. I can see that you raise your hand. You can ask your question. Even personal questions, Sena. You can ask whatever that you want to ask, because it's our first day at school for us to get to know one another. Say why ANC logo you win? I like that question because it reminds me of something. In any given country in the world, regardless of which continent we are talking about, ANC is a revolutionary party. Any revolutionary party, it's not easy to remove from power because they fought for the freedom, just like we are having freedom in South Africa, which was obtained on the 27th of April. That was in 1994. So sendlela ukuba apha estimkeni umbalo simele eParliament. All members of parliament but represent a country, not necessarily Eastern Cape as a province. I think this question and answer session comes to an end. Are we together? Ngaba uchatile na? I thought we were talking about historical questions. What kind of a question is this one? Kala say, they said singabuza ne personal questions. Okay, that's fine. I remember we said something like that. We finally come to the conclusion of our question and answer session. But still say I can't pendule nje. Mbuza mama ukaphendula. Yeah, for your own information, I'm not yet married. Wow. Nontombi, uyiwa papa yephi mama? Ata mama khange ndimbone, ndimgqibele ekuseni ephethe ibhegi. Engumntu ohambayo, khange ndiphinde ndimbone. Ntombi, akho ndawo uyicingelayo nokuye kuyo? Yo, hayi tata ayikho, andinalo nobaba. Okay, makandijonge aphendule ngoba ndiyafika ngoku. Uba ngaba uyengekho emthambe nobumkelayo. Molo mfo. Molo tata. Kunjani? Khidile. Banga kunjani ku? Luhle wangathi usengxakini uyakhangela kwenzeka nto? Etolo ndibhidekile lapha kulomzi. Bhidwa intoni ngoku? Fika umfazi wamakekho. Mfazi wakho? Ngaphandle kwereport yokuba ndizawuya endaweni ethile. Andiyazi loo nto ubumfazi kemkemzini. Angayixeli uba ndizawuya endaweni ethile. Ngoku ingqondo yam yima ke. Ithini le nto? Akukho nto uyicingayo ke ngoku engenye uba ngahle mhlawumbi kukhona into eyenzekileyo? Ngoko kwam ayeke afika umhlolanyana womfo owayedlula ngendlela. Engumngani phofu. Engumngani akho kodwa. Sithi into ke ndazi ndayiva emhlabeni ukuba umuntu kaboleka umfazi athi ngibona umfazi wakho. Kodwa wena wambona loo nto. Kodwa wamboleka? Azange ndamboleka ndala. Athi umfazi akawubhayisekile akabolekisi. Make siye kulo muntu umcingelayo ke ngoku. Lo bekwandithethela lo.
kodwa le andibhelele nayo kungekho nto eningayenziyo nobabini kutsho ukuthi izinto nivame uzenza nobabini. Sivame ukuzenza sobabini kodwa hayi le. Le aniqhela ngawenza nobabini. Hayi ngoqhelekile into enje. Kodwa yenzekile. Yenzekile kodwa ke nesibhoko sento yokubana ungawenza umuntu beko. Unesibhoko soba nguye lo wenza umkhulu. Kuba beke wesa ngolhlobo apha ngoku. Hey, ndiyayiva le nto uyithethayo. Yiyo le nto ndithi make siyokhangela lo mntu umkrokrelayo. Siyawujonga ukholo. Simkhaba yena ukhona. Kwazi ukubuza kuye kwakho. Make simjonge ukholo. Simjonge uGcwanini lo. uGcwanini luthi ngukhalo. Molweni otata. Molweni kwani. Molo mfana. Niphilile? Niphilile. Uphilile wena? Hayi noko ndiyaphila. Ndinganceda? Mfana sifuna uGcwanini. Khona into sifuna ukuyibuza apha kuye njengamntu onimenayo kulelani. Ndisafika ngoku ndisuka esikolweni. Andikangeni endlini uba mhlawumbi ukhona apha elalini okanye ukhona ngaphakathi mandingene njengoba awenze khawungene umjongo. Ingxaki lesiphezu kwayo. Inkulu le ngxaki esiphezu kwayo. Ndizawuba ngaphezu kwamandili. Ngento kokubana ingqondo yami ingathi ayizuba. Hayi otata. Awunayo ifowuni yakhe ke ndimfowunele ngale yami ifowuni angafowuni ngeyakho. Ndifika nje isabhoko sakho akahlukane naso. Kodwa usishiya apha endlini. Yena akekho. Nempahla zakhe ndizibona. Yima ke. Ungunyana kaGcwanini wena? Ndinguye ngutatamkani. Lo soloko ephethe isabhoko. Yemfondini. Ndimbonile manje uGcwanini. Ndidibana naye besiye ezibhasini. Ehamba nomfazi nje benxibe kakuhle lo mfazi. Futhi ufaka amacici. Uyabona akakuthi umfazi umuntu omhle kodwa ngolahlobo ebelilo. Noko ngumuntu oye wafaneleka ndibabonile bethi baye eKapa. Akanoya kodwa eKapa ye. Bahamba bahamba bobabini kodwa bathe baye eKapa. Yabona ngoku ngelixesha ibhasi ebebesiya kuyo ifanele ibiyedlula koma-Alvana okanye seyiphezulu kweGqili ngoku. Ukoma-Moltini kanjalo sebekude kodwa ndibabonile. Mani ungunyana akhe wena ndiyakubona ngoku. Hayi utatam lo. Hayi babile eKapa mani bahambile hamba nomfazi. Njani engatsho? Andimazi kona lo mfazi kodwa xa ujongile wena apha ezindlini nokuhlala yinto nje engaqhelekanga azange ndambona engaphathanga esabhoko. Uyayibona ke ngoku le nto uba impahla zakazikho into ekhoyo sesabhuku esangohlukani naso. Le nto ihambi idibane nalaa nto beke ndakubaliselayo ndathi umyelo kwanerizwane lithi libone bukufazi bayokwenza loo nto ayoyenza kuloo ndawo kodwa khange ndiwuvumele lo mwaka. Kutsho ukuthi ibihleli le nto seyokhiwe bekusenziwa nje uzodlula apha kuwe. Uyayibona uba ngoku bemkile uyavuba ndithi ndidibana nabo abantu abanjalo. Imani otata. Simile mfana simile ngokuthi masihlale phansi. Mfana sithethi kakubi silungise ingqondo. Akekho nje ngenxa yoba kwisingcwabo ngoku. Kweziviki eziphelileyo. Umama kukhona apha endlini. Akekho namhlanje apha endlini. So utata akanohamba nomnye umntu. Akanothatha umfazi womntu akanjalonga utata. Mntanam unazi iintambofundi zakho. Utata akanawuthatha umfazi womntu kodwa ke ngoku ndidibana nabo mna ebehamba naye umfazi womntu. Mandimfonele ngoku. Uba ngabe unokuyenza le nto uGcwanini imani kancinci. Voicemail. Ivaliwe le phone. Mhlawumbe ke ayinabhetri masisho. Ngicela senze kanje. Ndizomkhangela utata. Ndiyakwazi apha kwakho ndizobuyela ndixelele uba utata ithini into. Ndicela singathethi kakhulu ngotata. Ndiyacela utata oyi. Asizukwazi uthetha kancinci ngotatakho ngoba ndithi mna ndidibene naye ehamba nomfazi onje ngolu hlobo libalwayo. Andazi ke kuba ebekeni wanomlomo nje. Yamo yama le.
Yamoyama lento. Uthi umnyana wakhe masingathethi kakubi. Asikathethi kakubi ngoba ebeze kumwa. Sizama ulungisa into yonke iyalungisa. Uthini ke ngokuwena xa uthi alibambele ngatshoni liyabanjwa ilanga lingatshoni. Alibambele ngatshoni ndisatshona ngoku. Liyabanga ilanga like libanjwe phofu. Uzalibamba yena. Hayi kodwa mandinishi. Yabona uba le nto ayinganganga. Hayi. Wesikolweni ndidiniwe ngokusuku lwam lokuqala oku. Lala mfana kulungile. Ithwani into xa nje. Ndiyakuvanga ukuthi alibambele ngatshoni yakho. Ingqondo ithi. Wena moyijongile lento uba uyenzile. Ifuna ke sihlale phansi itolo. Siyiqwalasele lento nje ke sibonisane njengamadoda akhoyo kodwa ndirhalela ukungayingeni incam lento. Kona andifuni uxoka ndibabonile babantu uthetha ngabo. Kodwa ke ngoku lento ithi ndirhalela ukungayingeni. Iphinde ibe ngathi benisi sivumelwano. Khange sibekho isivumelwano. Okhange nivumelane. Ngithe into engaqhelekanga la iboleka afuna ukuyenza. Into ayicinge kuye ngaphathe engazange ayiboni senziwa ngumuntu. Ndiyeva ke so ngoku zenzele ngeback door. Kanti ithi ke azalibambele ngatshoni ubuyenzile. Alibambele ngatshoni. Ubuyenzile. Ingxaki lenzeke kule ndoda. Lento ubuthe mandiyenze sisi. Kaloku ndicacisele zininzi into endizithethe kuwe yithiwa yephi yona le nto uthi i-right uyenzile. Ndiye ndahamba ndaya kumxelela ukuba indoda yakhe iyandifuna. Kwatsho kwathini ke ngoku? Kaloku usuke wajika nam ucinga uba mna ndiye ndafika ndaye kumsetyusa umntu wakhe. Nantso ke yeyona right thing ngele yokuba wena uhambe umxelela. Hayibo sisi, khange ndithi i-right thing mna le qha ndithe do the right thing. Ndenze into elungileyo nje sisi, ilunge kuwe ke. Uyayibona ke bikufake ucingela uba fanuba wena ubufuna umntu wakhe. Uthi xa kanothezisela umntu esandleni then wena ke ulahlelele. Uthi xa kaphinga sandla kaloku wena ukuba uyifuna laa ndoda bomele ukwathatha indoda le ufana umlomo. Hayibo sisi, njalo into enjalo ubuyamthanda kaloku bomele uba wena umthathile umntu lo umntu vele uthathwe emntwini kakade. Uthathwe emntwini. Hayibo sisi, ukhwini ungumhlobo wam njengana. Ayithethi loo nto xa sisiza kweli cala lakho lakwaba. Azithethi. Yo, bomele ukwavala umlomo qha wena. Yo, hayi ke ngoku. Uyabona ke ngoku uphosiwe. Izizele indoda wena uvele uyiphushele kulaa nqabeka ngala madoda. Yeyake. Tsamako makhosi. Tsamako niyaphi? Ndikile makhosi akhona. Injani? Tsamako siyaphila nathi. Makhosi. Usihambele Dona. Makhosi ndinengxaki. Tsamako. Endihluphayo apha ngaphakathi. Tsamako. Endicela ukuncedwa ngumakhosi. Tsamako. Ingathi zisombulekile. Khosi. Iphelele njenganjalo makhosi. Singacela ke imali yokuhlahluba. Tsamako. Siyangqola siyathandaza. Konke lokhu kulomfana sokulinda ngavelisa mhlawumbe ngomagcobo onyana umlaba. Shopo biyashocinga uvumela ubaba umhlolo into umshonshozelo matho. Tima bekhosibele tethu nyama kuvela ukukhanya. Thi siyacama kusha ke abantu nabadala. Nangu ke umuntu wasemzini camako. Siyakhangela camako yena. Tima bekhosike kubele tethu nyama kuvela ukukhanya. Tsamako yena. Tsamako makhosi. Makhosi. Bathi abantu abadala. Utata utolo ubuthungu omnikane netata. Utolo. Ngutolo. Makhosi. Siyacama kusha ke emadolweni. Bathi abantu abadala utata utolo ulahlekelwe ecamakweni. Ulahlekelwe ngumuntu ucamakweni.
Thi makube chosikele Dede unyama kuvela ukukhanya. Sithi ke kasikhangela ebantwini abadala. Thi ndiyabuza ebantwini abadala intoni ingxaki? Vumani. Ingxaki ulahlekelwe ngumuntu. Ulahlekile umuntu Camagwini. Lo muntu ulahlekileyo ngumama wekhaya Camagwini. Umama wekhaya uhambe nenye indoda Camagwini. Nako simbona eqabela ibhasi Camagwini. Asazi ke Dolo nabibi khona nenye indawo. Camagwini Makhosi. Makhosi siyavuma kunje ukuthetha. Makhosi. Lahlekelwa apha unkosikazi. Makhosi. Endingazi uphumotsho nangabe. Makhosi. Izinto zapha kwenje ndithi ngokuthethela kakhulu. Camagwini. Siyathokozisa ke ezindlondlweni. Makhosi siyava kule ndawo kuyo. Sithi makube chosikele Dede unyama kuvela ukukhanya. Inoba icebo kemakhosi lokuba makajike kule ndlela ehambayo singamthini Makhosi. Cha ukuze Makhosini. Chosi. Camako. Ya. Hayi ukujika kona kwinto elula. Makhosi. Into elula. Kusamakhulu. Ya, sizambiza ngomthi. Makhosi. Uzawujika uzawubuya. Kusamakhulu. Ya, sizampethe ngommemezi. Makhosi. Simpethe ngomzanena. Kusamakhulu. Akazuhlala. Kodwa ke makesenze. Baqhube Makhosi. Akazuhlala Makhosi akanakuhlala tu. Akazikonwaba. Akazikonwaba. Bantwana bahle kodwa. Akazikonwaba tu. Kusamakhulu. Abona ke lo mthito. Makhosi. Ya uzakhafula ngawo. Kusamakhulu. Unsulanje intwana kakuphuma ilanga ekseni. Makhosi. Ya umkhafula umbize ngegama. Makhosi. Uphinde nakalitshona. Ukhafula umbize ngegama. Makhosi. Uzawuhloko. Akanawuhlala kulana. Ndiyayibona nale ndoda ahamba nayo. Makhosi. Uhambe nendoda apha emfutshane. Emnyama. Enendeve ezirhaphilile ezimhlophe. Kusamakhulu. Uyayazi lo ndoda? Ndiyayibona Makhosi. Cwaneni lo. Ucwaneni lo Makhosi. Kwenzele lo nto kocwaneni. Esizobuya sibone uba masimthini xa sibe kuvelelo. Ya. Sabona icebo. Lo sizawubona uba sithini ngocwaneni. Camako Makhosi amakhulu. Napho umthi wakho. Makhosi. Akuvaleliswa ke. Camako Makhosi. Makhosi. Kusamakhulu. Ya. Akuvaleliswe endlondlweni. Camako.